Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 25 Zanvye, nou demar avek bann pwen prensipal. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in dir ki zot sirprann ki 13yenm mwan saler travayer Seselwa kot lizin ton IOT pe ankor enn fwa ganny peye par gouvernman. E Sekreter Prensipal pour Finans i dir ki gouvernman in fini travay lo regilasyon ki pou fer li mandatwar pour IOT pran sa responsabilite lannen prosenn. En rapor ki Minister pour Zafer Lafanmir ansanm avek Biro Nasyonal pour Statistik in lanse ozordi i montre ki vyolans domestik pe ogmante dan pei. E Prezidan Ameriken pe al asiste Forum Ekonomik Mondyal pour eksplik son bann polisi ekonomik. E dezyenm kandida ki ti pou pran par dan eleksyon prezidansyel Lezip in anonse prezan ki i pa pe pran par. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Danny Faure pe al asiste 30yenm sesyon Lasanble Ordiner bann sef deta e gouvernman Linyon Eropeen, Linyon Afriken, kot son biro Addis Abeba, Letyopi, ki pou fer depi le 28 ziska le 29 sa mwan. Sa some Linyon Afriken pe fer anba tenm Ganny lalit kont koripsyon, en semen dirab ver transformasyon Lafrik. Sa i swiv en deklarasyon ki ti fer kot 29yenm Lasanble bann sef deta e gouvernman an Zanvye lannen pase, kot Linyon Afriken i pou lans 2018 konman lannen Lafrik kont koripsyon. Prezidan Faure i kit pei Sanmdi le 27 Zanvye e i pou retournen le 29. Lo premye zour rankont Konsey Egzekitif Linyon Afriken, Sekreter Deta dan Departman Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, ti koz lo size lenplimantasyon Lazanda Lafrik 2063 e progre ki'n annan lo plizyer proze. Menm si i dir in annan progre dan en sel marse transportasyon aeryen pour Lafrik, Msye Faure ti eksprim konsern ki lamazorite sa bann proze in rankontre serten retar. In demande pour ki bann mezir konkret i ganny pran pour rezoud sa bann problenm. Anbasader Faure in osi dir ki plis i devret ganny fer pour ankouraz korperasyon e lyezon ant sekter prive pour fer sir ki sa bann proze i ganny realize. I ti servi legzanp ki mannyer Sesel in fer en partenarya avek Lasosyasyon bann Propriyeter Bato Afriken pour organiz en some ant le 23 ziska le 26 Avril sa lannen. Bi sa some se pour promouvwar posesyon e partisipasyon dan lendistri bato Lafrik e devlopman en laflot Afriken. Zis pour rapel ki SEPEC i propriyeter sis tenk petrol ki pe fer diferan larout atraver lemonn e enn ki pe fer komers dan larezyon. En move nouvel pour bann ki konsernen avek vyolans domestik, en dernyen letid in montre ki sa pe ogmante. Sa in fer resorti dan en rapor ki Minister pour Zafer Lafanmir ansanm avek Biro Nasyonal pour Statistik in lanse ozordi. Kantmenm nou pa war sa bann senn koumsa toulezour, i annan bokou ki pe pas atraver sa sitiasyon isi Sesel. Dapre sa resers ki ti fer an 2016, pre 6 dan sak 10 fanm e 4 dan sak 10 zonm in eksperyans kek form vyolans par zot partner omwen en fwa dan zot lavi. 39% fanm e zis 12% zonm in eksperyans vyolans fizik avek zot partner. Plis ki en kar madanm in sibi vyolans seksyel. 19% fanm in dir ki zot in sibi labi pandan ki zot ti ansent. Sa i zis detrwa parmi bann sif enkyetan ki'n resorti apre ki en lekip Seselwa ek etranze ti rankontre e demann kestyon 1200 dimoun. Sa ti enkli lanmwatye fanm e lot lanmwatye zonm. Enn bann rezon akoz ki Minister pour Zafer Lafanmir in war li neseser pour fer en tel letid, se akoz ti deza annan lendikasyon ki lakantite dimoun ki pe pas atraver vyolans domestik e lezot form vyolans parey i bokou pour en pti nasyon parey Sesel. E bann lezot pei SADC, zot deza pe fer sa survey. Alor, i ti neseser pour Sesel osi fer sa survey pour li ganny en baseline, at least pour ganny en baseline pour konnen kote i ete with regard to GBV, me osi parey nou'n dir dan prezantasyon, sa ki pli enportan se nou Sesel nou'n santi pour dir GBV i pa afekte zis madanm, me i osi afekte msye, e se sa ki nou'n vwar li neseser pour nou fer en survey pli comprehensive pour nou enkli bann msye osi ladan. Pandan son prezantasyon, Madanm Maria Payet, ki en statistisyen, in dir ki sa group dimoun ki zot ti koz avek i reprezant Sesel antye, e zot in fer sir ki tou distrik i ganny reprezante. Tou bann detay sa resers in pibliye dan sa liv anviron en santenn paz. Menm si sa resers in fer 2 an pase, son rezilta pou ed bann lorganizasyon konsernen pour konpare si i annan en logmantasyon ouswa rediksyon dan lakantite ka vyolans domestik. I kapab annan bann keksoz ki'n pase an 2016 ziska la, ki fer ki petet dan sitiasyon ki'n sanze dan lasosyete, ki petet si ou ti pou fer menm survey la, ou ti pou war en lot rezilta. Me selman, i toutafe normal ki letan ou fer en survey, ou pa ganny sa rezilta deswit, deswit. Zis ou bezwen fer sir ki ler ou raport ou rezilta, ou fer konnen ki lannen ou pe koz lo la. Tou bann ki ti asiste sa prezantasyon ti ganny en kopi rezilta sa resers. Sa letid i montre sitiasyon vyolans domestik Sesel. Me kwa ki koz sa bann konportman ki afekte lavi telman dimoun? Pour esey konpran sa, Minister Zafer Lafanmir i annan plan pour fer en lot letid. Konsey Nasyonal pour Lazenes in dir ki i satisfe avek lafason ki progranm Valer pour mwan, valer pour nou tou pe ale. I annan kat valer ki pou ganny obzerve sa lannen. Lansman ti fer dan auditorium Liniversite Sesel Anse Royale. Se avek Smash Kid ki sa seremoni ti konmanse. Minis pour Lazenes, Mitcy Larue, ti parmi bann o zofisye ki ti'n vin siport sa proze. Toulezan, Konsey Nasyonal pour Lazenes Sesel ti abitye devwal 12 valer pour son progranm Valer pour mwan, valer pour nou tou, setadir en valer pour sak mwan. Me pour 2018, pou annan zis kat valer. En group zenn scout, Jemina Jacqueline, Charissa Laskind, Joven Dodin ek Sophie Anakura, ti prezant valer respe, lanmour, lape ek konpasyon avek reprezantan lekol, pei, larelizyon e lakominote. Valer respe pou ganny obzerve an Zanvye, Fevriye ek Mars. Lanmour, Avril, Me ek Zen. Lape, Zilyet, Out ek Septanm. E valer konpasyon, Oktob, Novanm ek Desanm. Direkter Servis Sipor Lazenes, Madanm Beryl Dodin, i dir ki desizyon pou annan zis kat valer sa lannen i vin atraver rekomandasyon ki lakominote in fer. Parey bann valer pour sa lannen, i ti an konsiltasyon avek tou group dimoun. Par egzanp, pandan lannen nou annan sesyon ki ganny fer avek bann trwazyenm az, bann zenn, bann zanfan, lafanmir. So zot menm zot in fer resorti pour dir zot bezwen plis sa bann valer. Parey sirtou dan lekol, lo kote respe, dan lakour zanfan, respe paran. So nou'n swazir bann valer ki lasosyete i bezwen la. Pandan sa louvertir, bann envite ti ganny sans vwar en video bann sikse ki Konsey Nasyonal pour Lazenes in fer pandan sa dernyen 4 an. Madanm Dodin i dir ki sa lannen zot pou travay plis avek lezot manm dan lakominote. Chet Waro, ki annan 21 an, i dir ki zenerasyon ki pe leve i nou fitir e lavenir, e alor i enportan pour pratik sa bann valer. Sa bann valer i parey mon leker, konmsi, akoz ou bezwen ou leker pour ou viv. So, basically, ou bezwen sa bann valer osi pour ou kapab viv, pour al pa tro tro ale dan lemonn, ou bezwen sa bann valer. Natasha Alisop i partaz son leksperyans letan i ti ankor pe lekol. Mon get mon letan kot mon ti lekol segonder, nou'n aprann about valer moral, respe, lanmour. But i ti zis en topik dan li menm. Kot, wi, nou vini, nou fer en deliberasyon, poem, speeches and all that. Me selman, when ki moman vreman konekte mon annan mon relasyon avek Bondye, se la kot mon konpran ki savedir lanmour, ki savedir lape. E la ki mon konmans tap into it e ki mon konmans pratik sa bann keksoz ki apel valer moral. Sa seremoni ti anime avek sanson ek poem. Priye dan lanmour e lasazes, parfime avek travers dan koulwar pli sonm. I annan en nouvo letid ki pe komanse pour konn konsern e demann bann zenn. Sa letid ki ti ofisyelman lanse yer, pe osi gete si polisi lazenes ki la in akonpli son bann lobzektif pour devlopman bann zenn dan pei. Se Departman Lazenes ki pe fer sa letid. En dimoun ki aze ant 15 a 30 an i ganny kategorize konman en zenn Sesel. I annan en polisi pour bann zenn ki'n egziste depi lannen 2013 ziska 2018. En letid ti ganny fer avek bann zenn pandan sa letan pour konnen kwa ki afekte zot avanse dan lavi, osi byen ki fason zot kapab kontribye dan devlopman pei. Dan sa polisi 2013, bann zenn ti demann plis akse avek lasante, ledikasyon e pour zot kapab partisip plis dan devlopman lekonomi pei. Eski sa in leka? Sa larepons i sipoze sorti dan sa letid ki pe al komanse. Dan en seremoni, Departman Lazenes ti ofisyelman lans sa letid ki pou analiz sa polisi pour konnen si in reisi son bann lobzektif e osi pour konnen kwa ki bann zenn i anvi de no zour. Trevor Louise i analis polisi kot departman responsab pour lazenes. I dir ki pour sa en letid i krwar ki bann zenn pou annan plis konsern lo kote loportinite pour ouver en biznes oubyen lanplwa. Bon, nou konnen ki parey i annan bokou lo kote antreprenarya, bann zenn antreprener, i annan bokou petet lo zenn ki bann young graduates ki petet i bezwen later ouswa lakaz, sa bann keksoz souvan pou ede sorti dan nou survey ki nou pou fer. E petet en pe osi lo kote lasante, si bann zenn i a risk. Basically, any issues ki annan pour fer avek zenn, ki pe afekte lasante nou bann zenn, e espesyalman nou bann zenn dan lanplwa, i pou ganny monte dan survey, se sa ki mon panse pou ganny tackle atraver sa polisi ki nou pe al formile. Se lakonpannyen konsiltan Ecosol ki'n ganny kontra fer sa letid. Direkter sa lakonpannyen, Manmzel Malchini Senaratne, ti siny sa kontra avek Sekreter Prensipal pour Lazenes, Msye Fabien Palmyre. Malchini dir ki tou zenn i kapab partisip dan sa resers, zot pou pas dan bann distrik, landrwa travay, pour koz avek bann zenn. Pour nou fer bann findings ki servi bann policy an deor Sesel as well, bann global framework, global legislation, bann laws ki pa aplikab Sesel, ki aplikab deor as well. Nou osi pe pran en step further akoz nou bann 2017 Nelson Mandela Washington Fellows, nou pe pran sa network, tou bann fellows across Africa, nou pe pran zot feedback as well, pour gete ki bann issues zot pe face across the continent, ki nou kapab preempt kekfwa sa bann issues ki pa ankor ariv Sesel, pour nou kapab preempt if we can, pour bann zenn isi. Marcus Hoareau, Chairman lo Board Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, i dir i enportan pour zenn partisip dan sa letid pour konn zot vre sitiasyon e ki mannyer pour drafte polisi pour ed zot avanse. I annan serten keksoz ki nou ti kapab fer 2013 ki nou pa pe neseserman kapab fer la 2018. Sa i pa akoz nou pa anvi fer li, me plito akoz lemonn i evolye, i annan devlopman dan teknolozi. So definitivman i annan en nesesite pour enkli bann nouvo laspirasyon bann zenes konmela. E avek sa mon ti a kontan dir konmsi fodre ki zenn i pran sa sans pour pran par dan sa polisi. Akoz dan formilasyon sa National Youth Policy, nou pou servi sa pour baz nou plan stratezik kot konsey pour fer sir ki anliny avek demann lazenes Seselwa. Sa letid i pou ale pour 10 semenn, e apre i pou annan en nouvo polisi ki pou ganny kree pour adres konsern bann zenn de no zour. Lazans ki fer promosyon pour bann pti lantrepriz, SEMPA, i annan lentansyon fer plis formasyon bann artizan pour ed zot fer bann prodwi artizanal lokal e pli bon lanbalaz. SEMPA i dir ki zot ti a voudre fer plis kiosk pour bann artizan, me lespas i limite. Sa ti pandan seremoni louvertir bann kiosk kot L'Esplanade. Antou kot L'Esplanade, i annan 20 kiosk. Renovasyon lo sa bann kiosk ti komanse an Septanm lannen pase e ti fini Desanm. Ti annan en pti seremoni pour ofisyelman ouver sa bann kiosk ki ti fer dan car park Stad Popiler, pros avek bann kiosk. Minis pour Lenvestisman, Lendistri e Devlopman ek Lantreprenarya, Msye Wallace Cosgrove, Vis Prezidan Mascom Paint, Multilac ki travay an partenarya ek lakonpannyen Bodco, Madanm Neil Ruxi de Silva e serten artizan ti parmi bann envite. Antou travay renovasyon lo sa bann kiosk in kout 1.2 milyon roupi. En travay an kolaborasyon avek Bodco ki'n penn sa bann kiosk pour nanryen. Direkter lakonpannyen Bodco, Msye Basil Sandy, i dir ki zot annan lentansyon donn plis zot sipor mer lavil alavenir pour kontinyen anbeli lavil. These kiosks, and I must say they look extremely attractive. And I was just mentioning to the Minister that perhaps we could do more in Victoria to make it brighter and more interesting with colour and with good paint. Enn bann artizan, Msye Elvis Jeanne, i eksprim son lakontantman avek travay renovasyon ki'n ganny fer. Nou menm ler nou ti kanmi dan kiosk, akoz ler ou get anler, i sitan vilen. Be pour mwan la kiosk in renouvle konmsi sanmenm sa zistans ki nou ti anvi arive pour eleman devlopman. Tou bann drayver taksi, nenport lazans ki vin ek kliyan, zot kapab resevwar en kliyan dan en landrwa ki ase o nivo. Bann artizan in osi fer resorti enn de bann pwen konsern ki zot annan, par egzanp, lo size sekirite, kot aprezan zot napa drwa met double lock. Me Sef Egzekitif SENPA, Madanm Penny Belmont, i dir ki SENPA napa lobzeksyon. Me i dir ki i annan en prosedir ki sa bann dimoun i devret swiv. Parey ou konnen, nou bezwen annan lord. Nou pa kapab dir nenport ki dimoun vin kase, aranze, met feray. Apre, i pou annan en dezord total. So, ler zot oule fer en keksoz, zot bezwen demann permisyon, nou vini, nou regarde. Zot kapab met de, trwa, kat, senk, sis lock si zot oule, as long ki zot secure, me selman nou bezwen en fason fer keksoz. I osi annan enn de ki'n mansyonnen pour dir zot napa en fasilite toilet, zot ti a prefere toilet ganny mete kot zot kiosk menm, ki ou annan pour dir lo la? Eski ou realize pour nou met 20 toilet avek tou sa kiosk, i pa fasil, e pour nou ganny larzan pour nou fer renovasyon osi, in pran nou en pe letan. So, i annan fasilite toilet ki pa ni bokou, pa ni menm 5 minit avek zot kiosk. Zot kapab servi. E i annan, i ouver toulezour, e zis zot bezwen kontribye en pti larzan, 25 roupi, mon krwar, par mwan, ki annan de ler nou pa oule kontribye osi. An sa ki konsern bann kalite prodwi ki artizan i vann dan bann kiosk, Madanm Belmont i dir ki zot pe rod plizyer fason pour ed bann artizan kree plis prodwi lokal. Nou pe travay avek zot e i dan nou sa plan sa lannen pour nou fer bann kour lo lanbalaz avek zot bann labelling, for example. Nou pe zwenn avek zot semenn prosenn pour nou fer lanfaz ankor lo prodwi lokal ki ganny fer lokal. Wi, nou pa fer latwal Sesel, wi, nou pa fer bwat, zot kapab rode, me selman zot bezwen fer zot prodwi dapre standar ki nou pe al demann zot pour fer. SENPA in osi dir ki zot konsyan ki annan plis demann pour kiosk e ki zot ti a voudre ganny landrwa pour fer plis kiosk. Later pa fasil pour gannyen, sirtou dan lavil. Me nou an negosyasyon avek gouvernman, avek mer lavil, avek bann lezot lotorite, pour nou vwar bann lezot landrwa ki nou kapab rod debousman pour nou donn bann artizan pour zot vann zot prodwi. Antretan, travay renovasyon kot Camion Hall in fini konmanse e i ekspekte terminen an Mars. Lapolis in raporte ki en zonm 45 an in ganny sarze devan Lakour Mazistra Praslin ozordi pour lofans akt endesan kont en fiy 14 an. Lensidan, dapre rapor, ti arive yer apremidi lo La Digue, kot sa zonm ti tous deryer sa konplenan. Lakour in ordonnen ki sa akize i ganny rimann tanporerman lo Praslin par lefet ki in kas en kondisyon enpoze kont li an relasyon avek serten lofans ki i ti'n deza komet. Lapolis in osi raporte ki rezilta letopsi ki'n fer lo lekor Marcus Ernest, sa zonm 22 an ki reste Montagne Posée, in konfirmen ki in mor par pann. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal i dir ki zot sirprann pour aprann ki gouvernman pe bezwen ankor sa lannen pey 13yenm mwan saler tou bann travayer Seselwa kot lizin ton IOT. Chairman FPAC, Wavel Ramkalawan, i dir ki sa bann travayer, parey tou travayer Seselwa, i bezwen ganny en 13yenm mwan saler. Me sa ki zot pa dakor par lefet ki se gouvernman ki pe bezwen ankor sa lannen pey en 13yenm mwan saler sa bann travayer, olye ki IOT i pey son bann travayer li menm. Msye Ramkalawan i dir ki gouvernman pa'n fer leneseser pour amann lalwa ki gouvern bann biznes ki operate dan International Trade Zone, SITZ. I annan 474 travayer Seselwa kot IOT aktyelman ki kalifye pour ganny en 13yenm mwan saler e ki gouvernman pou bezwen tir ankor larzan dan kof Leta pour pey sa bann travayer. Nou'n en pe sirprann parski lannen pase, letan nou ti pe koz lo 13yenm mwan lapey pour IOT, nou ti dir avek gouvernman ki IOT li menm li, i devret trouv sa 5.3 milyon pour pey bann travayer. Akoz IOT i en lakonpannyen ki fer en profi 100 milyon roupi par an. Gouvernman ti dir, wi, zot pou fer li. Me nou'n trouve ki pou dir, 2017, gouvernman pa'n pas okenn regilasyon. E sa, i pa ni en lalwa ki nou pe koz lo la. Nou pe koz lo en regilasyon, en SIA, anba International Trade Zone Act. E anba la, i annan bann regilasyon kot lanplwa i konsernen. Tou bann ki mannyer pou settle bann problenm lanplwa, enkli ki mannyer pou pey konpansasyon. An 2017, Desanm, letan nou'n war ankor enn fwa ki pou dir i annan sa sonm 5.3 milyon roupi, Lasanble Nasyonal in lev sa konman en size, e lo toulede kote latab, nou'n koup sa 5.3 milyon. E gouvernman, ankor enn fwa, an Desanm, ti dir avek nou, zot pe vin avek regilasyon. Me gouvernman pa'n fer li. Si gouvernman ti vin avek sa regilasyon, IOT konman en lakonpannyen ti pou bezwen pey sa 13yenm mwan lapey. Me letan ki gouvernman pa'n fer li, la nou trouve ki gouvernman pe al tir sa 5.3 milyon dan contingency fund. Sa, ankor enn fwa, i pa byen. Akoz i pa byen? Letan Lasanble i koupe, ou aprezan ou al tir dan contingency fund? Gouvernman i bezwen pran son responsabilite. Seselwa pa kapab pey 13yenm mwan pour en lakonpannyen ki fer 100 milyon profi par an. E Sekreter Prensipal pour Finans i dir ki gouvernman in fini travay lo regilasyon ki pou fer li mandatwar pour IOT pey son bann travayer Seselwa en 13yenm mwan saler lannen prosenn. Msye Patrick Payet i dir ki sa pa'n posib pour sa lannen akoz zot ankor an diskisyon avek IOT o size sa sanzman. IOT, lizin ki met ton dan bwat, i fer son loperasyon dan International Trade Zone, SITZ, ki fer i benefisye serten legzanpsyon anba lalwa SITZ. Parmi i 13yenm mwan saler ki nouvo lalwa lanplwa i fer provizyon pour tou travayer Seselwa. IOT pe aktyelman anploy 767 Seselwa e ladan 474 i kalifye pour ganny en 13yenm mwan saler. Depi ki sa nouvo lalwa in entrodwir, i fer dezyenm fwa sa lannen ki travayer Seselwa pe ganny en 13yenm mwan saler e toulede fwa se gouvernman ki'n bezwen pey travayer Seselwa ki IOT en 13yenm mwan saler. Sa malgre ki Lasanble Nasyonal ti'n demann gouvernman apre premye peyman pour fer le neseser pour entrodwir regilasyon ki pou fer li mandatwar pour bann lakonpannyen dan SITZ pey en 13yenm mwan saler oubyen en bonous tou zot travayer Seselwa lafen 2017 ki ale ziska le 31 Zanvye 2018. Sekreter Prensipal pour Finans i dir ki zot in fini travay lo sa regilasyon, me pa'n kapab enplimant li akoz zot ankor an negosyasyon avek IOT. Gouvernman pa'n zis asiye, nou'n go back avek nou bann direkter ki lo board e nou'n war korespondan e nou bann direkter in koz fortman lo bann provizyon pour rekomande ki IOT pey sa direk. Me parey ou konnen, gouvernman i annan zis 40% e 60% shareholding pour Thai Union. E zot, zot pa'n vwar li ki mandatwar ki zot peye pour le moman. Ki zot in asize, ki'n diskit avek nou, ki dan diskisyon 2019, baze lo nouvo regilasyon ki pe vini, definitivman zot pou bezwen peye, e zot pe dir pour le moman, gouvernman i bezwen bear the cost. Le 31 deadline pour pey 13yenm mwan, e pour nou, nou'n vwar ki nou pa kapab fer travayer Seselwa ki gouvernman ti'n fer sa komitman depi 2015, nou pa kapab fer zot vin dan sa diskisyon. Akoz i pa zot konsern ki konman en gouvernman i responsab ki nou peye pour le moman ziska ler nou fini diskisyon avek IOT. Letan 13yenm mwan saler ti peye pour premye fwa, gouvernman ti bezwen pey en sonm 5.3 milyon roupi 521 travayer Seselwa IOT. La sa lannen, i pe pey ankor 4.4 milyon roupi pour sa 474 travayer Seselwa ki laba, menm si Lasanble pa'n aprouv sa 5.3 milyon roupi ki Minister Finans ti'n prevwar baze lo sif lannen avan. La Minister Finans pe tir sa 4.3 milyon roupi dan Contingency Fund ki'n ganny etabli pour fer peyman dan bann ka dirzans ou ki pa ti'n prevwar. Me ki mannyer sa larzan pou ganny ranbourse? Once ki nou fini etabli si IOT pou rann gouvernman sa larzan, so nou pa pou bezwen al supplementary. Me si pandan letan nou fini diskisyon avek tou bann legal requirement ki nou pe met an plas, baze lo regilasyon e license ki IOT i annan, letan once ki nou fini diskisyon, si nou vwar ki legal requirement ki gouvernman i bezwen peye sa lannen, nou bezwen go back to National Assembly to replenish sa contingency fund. E si Lasanble Nasyonal pa aprouve sa lot bidze siplemanter, ki pou arive? Gouvernman li, nou bezwen vwar bann diferan fason. Par egzanp, si nou bezwen fer koup depans dan lot mezir. I osi annan Seselwa ki travay dan lezot lakonpannyen SITZ, bann lakonpannyen offshore ki ganny gouvernen par sa lalwa SITZ. Ki mannyer ki'n ganny peye zot? Letan nou ti pe fer diskisyon avek konsiltasyon, mazorite bann anplwayer, letan nou'n koz avek zot, zot ti pe pey some sort of a bonus system. So deza i annan en bonus system ki ti egziste, ki zot ti pe peye. Par egzanp, IOT osi, letan nou ti pe konmans diskisyon avek zot, zot ti dir ou koumsa i annan en bonus system ki zot peye, either anyel ouswa monthly ouswa quarterly basis. So travayer ti pe deza ganny en benefis. Me sepandan, li, gouvernman an 2015, i ti fer sa komitman pour pey travayer Seselwa IOT. Secondly, 40% gouvernman i annan share ladan. E gouvernman in vwar ki at least bann lakonpannyen ki annan share ladan, i pe fer li en mandatwar ki travayer Seselwa i benefisye. Toulezan, gouvernman i ganny plizyer milyon roupi konman dividend pour son 40% par dan IOT. An 2016, par egzanp, i ti ganny anviron 33.5 milyon roupi, sorti anviron 29 milyon roupi an 2015. Sa lakonpannyen ti fer plizyer milyon roupi profi par an. Dernyen sif ki nou'n gannyen ti pour lannen 2015, en profi en pti pe plis ki 100 milyon roupi. Nou demann leskiz pour sa pti problenm teknik ki nou annan avek sa reportaz. E se avek sa ki nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.